O le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ai foi ona toe maua lenei avanoa taua, mafai foi ona toe i ai se faaopoopoga o le tatou polokalame masani i aso lua vaiaso taitasi o le toe tepa lea i le aiga. Ia o le viiga lava e foi lea i le Tama i le lagi, fanuga lelei i lenei aso i lo outou soifua, ia ma se ola foi ia te au le tinā, ae le agaga fiafia ma le faaaloalo tele lava, ia e faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu, i tupu ma ee o le tatou atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, le aufaigaluega malōlō manumalo, e ui ina tautua i tausaga e tele, a o lo o faapena ona faamanuiaina pea lo outou soifua e le Atua, tatou te galulue faatasi ai pea mo le auaunaina o le Atua ma Lona finagalo paia. Ia, tuaa sinosino o le tatou atunuu, tonu i so o se maota ma laoa, o nai matua, i tamā ma tinā, o alo ma fanau, so o se tagata lava, tagatanuu Samoa, po o ai foi nisi e malamalama i le tatou lava gagana, pea lava o e mafuta mai ai i lenei taeao i so o se tafa o le kelope, tatou atunuu pele o Samoa, aemaise foi i Aotearoa nei, ia i le agaga fiafia ma le faaaloalo tele lava, ia o le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ia e faafeiloai atu ai le tatou polokalame. Faafetai o lena foi ua maea le auaunaga i le susuga i le aoao, aemaise o le tasi o tausala i le taeao, viia le Alii, tatou patipatia le alofa o le Atua ma Lona agalelei, e faaauauina pea polokalame a Toetepa i le aiga, pe lava ona masani ai. E lava taimi o e mafuta mai ai, e tāua lou aiga i le finagalo alofa o le Atua. Amataina foi lenei taeao pei lava ona outou silafia, o se upu mai le Afioga Paia a le Atua, faitauina mo tatou aiga, ina ia mafai foi ona tatou lagona ai pea o lo o e faafofoga pea, ae o se sao foi i le agaga maulalo mo tatou aiga e avatu lenei lava polokalame e pei ona manatu ai i vaiaso taitasi mo lou aiga ma lou aiga. Faitauina mai le lautusi o Salamo o lona mataupu e 34. Fai mai, ou te faafetai i le Alii i aso uma lava. E le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo i ai e ua puapuagaina ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. Na ou saili atu i le Alii ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na laveaina ai au mai mea uma na ou fefe ai. Na ou vaavaai atu ia te ia, ona faaolioliina lea o i latou e le mā foi o latou mata. Inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei le Alii, amuia lava le tagata o le e faatuatua ia te ia. E oge mea le ona taanoa ma latou fia aai, ae leai se mea e mativa ai i latou o e saili i le Alii. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Tāua uma upu le Afioga Paia a le Atua, ae pei e i ai se laina ua ou aumaia mo oe ma au i lenei taeao fai mai, Ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i Lona Suafa. Tonu o lou aiga mo tatou aiga ma i tatou uma lava. Faafetai i le alofa o le Atua. E le, e le faatapulaaina taimi tatou tautala i le alofa o le Atua, o le mea moni lea. Maea le taimi ua tuanai atu, viiga ma le faafetai pei ona amataina tapenaina le susuga i le aoao i le amataga o le tatou aso lenei, viia lava le Atua. O lou foi fale ma lou foi fale, o lou foi taimi na o oe lava ma le Alii. Ae moni lava upu o le Afioga Paia a le Atua, e ona fai mai, ia inā tatou faaneenee atu faatasi, omaia, ia tatou faaneenee atu faatasi i luma o le Atua, ona o Lona alofa i lou aiga ma lou aiga. O le mea moni lava lea, e alofa pea le Atua ia te oe ma au i aso uma lava. O lo o i ai Lona filemu, Lona agalelei, ma pei ona e taua e na Afioga Paia, e leai se mea tatou te matitiva ai. Lea pei ona ia aoao mai fai mai e oge mea le ona taanoa ma latou fia aai, ae leai se mea lelei e mativa ai i latou o e saili i le Alii. Viia le Alii i lenei taeao. Avea lea upu, e i ai sou taimi ma lou faaaloalo tele, faitau lenei lau Tusi Salamo 34, e ese le matagofie. Fai mai na tofotofoia ia, ona outou iloa lea e lelei le Alii. Moni lava e lelei le Alii ma ona matagofie. Faafetai le alofa o le Atua, aulia lenei vaiaso sa atonu le o toe po se lilo mo i tatou lava i totonu o Niu Sila nei, ona o le tatou polokalame i totonu ae ou te talitonu e aoga foi mo nisi o atunuu o lo o faapenaina foi ona mafuta mai pe afai lava o le tulaga lea o lo o i ai outou. Pei ona matou i lenei taimi o lo o tuua aoga, o lo o fai malologa nai alo ma fanau. Lona uiga, e tele foi suiga i totonu o tatou aiga. E i ai suiga i totonu o tatou aiga i le taimi lenei o tuuaga. Ia ma e tatou te talitonu o se taimi e tatau ona mataala ai, faapena ona faatino ai nai galuega i le va lava o matua ma fanau, e o upu tomua o lenei polokalame, o le va o matua ma fanau i le tausiga, o le leoleoga a matua, o le atinae, o le aoaoina o fanau. Nei la vaiaso, pei ona amataina ai le vaiaso o tuuaga, pe ua tele foi se toe fafagu, tonu o mea masani lava, ae mo i tatou e tatau ona tatalogo pea ma fafagu pea le toe tepa i le aiga. Nisi o mea o nisi o taimi e le manatu i ai, ae i ai faalavelave e tutupu mai ai e afaina ai o tatou aiga. Ona pei e se'i e le manatu tele i ai i le tele o nisi o taimi, a o i ina o lo o i ai ia mea e tutupu mai ai ia tulaga pe afai e le manatunatu totoa i ai, ma silasila totoa i ai ma faapena ona silafia faatauaina i taimi uma. Ia pei lava ona outou silafia, e le toe vaeane lava le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu po o fea lava ma o tatou tagata uma. O le fafagu lava ia o le taulogologo, o le ala lea e fai ai lenei polokalame, toe tepa i le aiga, na ni faamanatu, toe fafagu atu i le agaga faaaloalo tele lava i outou aiga ma o tatou aiga. Tele le valaauina o le Atua ia te i tatou matua, faapena foi matua o matua i totonu o tatou aiga. Faapena foi ia te outou le fanau, afai o toatele lava outou e malamalama i le tatou gagana, e faafofoga mai ma e faalogologo mai i lenei taeao, e taua oe i totonu o lou aiga. Taua oe i le alofa o le Atua, e foaina ai oe i ou matua. O oe o le tama, o oe o le teine, o le atalii, o le afafine. Ona uiga e pele oe, o oe o le oloa taua. O oe e alofa le Atua ia te ou faamanuiaina ai ou matua, ia faapenaina foi tatou matua, le toe tau talanoa i le vaega o le tofi, fanau, ia aemaise o fanau o fanau, o palealii o faapalealiiina ai i tatou e le Atua e auala i alo ma fanau. E ala ona ou toe faamanatu, aua o nisi o taimi, tulou lava, atonu e nisi o taimi nei taimi o le tuuaga, ia pe tulou lava, pe faatamala ai foi se isi, a o le fafagu lava, faamalo faafetai, faamalo lava ia te outou o mea uma lelei uma lava, ae tapenapena, tapenapena o tatou aiga, lea ua tatou i ai i le vaiaso muamua o le tuuaga o aoga, atonu o le aso ananafi ua amataina ai. Tele lava o nisi o aiga e o tafaoga, e o tuuaga, taua ia, ia ta, o papalagi i nei, tulou lava, ou te toatele o le taimi nei, ia e tu moi lava le itu o le atunuu lea e o i ai ia e tafaoga a aiga papalagi e o e faasee ai le kiona, faimalaga foi e o i nisi o vaega. Ia ae pei ou te iloa lava o nai o tatou aiga, ia seiloga loa foi e i ai se aiga pe alu foi le tuua po o se aiga o lo o se isi itu o le atunuu nei, ia ona faapea lea, ia o le a alu atu si au tama, po o i ai foi se fuafuaga e alu ai e tafao ma tuua o lo o i totonu o le aiga e tausia ai ma vaai i lenei taimi ma fai malologa ai. A o le toatele au te iloa mo le majority po o le toatele o tatou tagata, e nonofo lava o tatou aiga, nai alo ma fanau. E uiga lea o sau faamatalaga, faafetai pe a o i ai avanoa taua e faimalaga ai mo ni tuuaga, mo ni faigamalologa pei ona avatu. E i ai aiga o le taimi nei, toatele lava o isi aiga e o ai i tuuaga, faatafafao tamaiti i isi itu pei ona ou taua le tulaga lea. E o e ave i mauga ia e i ai le aisa e faasee ai, E oo foi togalauapiga, e ui lava na malulu ae ou te iloa ona o le taimi avanoa e maua ai ia taimi o matua ma fanau, ona o loa lea o aiga nei e o e tafafao. E i ai lava vaivanoa foi ma tulaga nei atunuu e tapenaina, e i ai camps e o atu lava ia aiga, to ai a latou faleie, e i ai a latou polokalame ma mea e matamata ai i lea itu ma le itu. Ia e lelei lea mo e ua afifio atu i ai. Ae mo i tatou o lo o nonofo pea i le fale, ia mo tatou aiga e tatau ona tatou mataituina o itu uma lava pei ona i ai tatou. O ai o vaaia tamaiti ia saogalemu? Ma le faaaloalo tele, ia na o le faamanatu. Atonu o lena ua maea ona tapena, ia ae peitai ane na o le faamanatu lava, o saogalemu fanau. Pei ona ou te mautinoa, ou te talitonu pe a ou tomanatu i ai, pei o le 14 ea tausaga e mafai ona vaai i tamaiti, tonu mulimuli ane pe faasao mai e se tasi lau tala lea, ae pei uma lava i lou iloa mulimuli o le 14 tausaga e mafai ona vaai e se tamaitiiti, se tam, se nisi o tamaiti laiti ane i lalo ifo. Ae e tautua, tautuana ma outou, i te alu e te faatau, fai le faatau e nofo tamaiti, vaavaai po o lava le silafia ma le iloa le matua o le tamaitiiti lea pe afai e tuu tamaiti laiti. Vaai, o le faamanatu lava, e le fou lau faafofoga le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Peitai ane o le taulogologo i lenei taimi o le tuuaga, ia mamao ni mala ma ni puapuaga, o le mea moni lava lea. Vaavaai lelei i totonu o tatou mukuka i mea o lo o kukaina ai mea ne i te i ua i ai se mu po o se tulaga faapena. O lea na ou vaavaai atu e ese lota alofa foi tele o faafitauli ma mea o lo o tutupu mai i le lalolagi, lo o afaina ai aiga ma alo ma fanau. Vaavaai lelei ma le faaaloalo tele lava i tulaga masani ai, e lava ona faamanatu pea iā i tatou e faatauaina tatou mataala o lenei foi ua tau malu e le o toe po se lilo, tele o taimi ua faaaogaina ai a tatou heaters mea faapena. Ia, ua maea ona talanoa i ai ia vaega i taimi ua tuanai atu o tapenapena mo le tau malulu. Ae na ona toe faamanatu, aua nisi o taimi, ia e i ai o isi taimi e aumai le uaea foi lea e faamago ai le tagamea e latalata mai i. O mea ia e mataala i taimi na o tuua aoga i tamaiti. Ne i omai tamaiti, te ua faapea e manao e faamamago ni o latou ufu, ia ona tuu lea o isi tamaiti e tuu i luga o le heater ia mea e faamamago ai, faamolemole aveese ne i te i lava ua mu le fale, pe ni tulaga faapena aua tatou te le iloa, pe sau lava foi, pe na alu e tamoe koleni, ia ua sau ua susu le ofu, ia manao ia vave ona mago, togi atu i luga o le heater lea e faamago ai, alu lava moe ae galo. Ia na o ni fafagu, faamanatu, atonu tulou lava o lo o e faafofoga pea, faafofoga pea, ae o le polokalame lena a Teotepa i le aiga. O le faamanatu ina ia mataala i tatou i taimi nei i tulaga uma faapea. E lava foi ona avatu matua lenei taimi o i ai le fanau le fale, pe mananao tamaiti e tu, e kiina lava nei mea faamafanafana a o i tatou e vaavaai i ai. Talanoa foi i ai tamaiti, e faautauta e lelei faapena ona i ai i latou i le taimi nei tuuaga. Ia, a umi foi na faafesagai ma le fanau, ia o le tele o nisi o taimi, ia ua fiu foi, tulou lava, o le mea moni lava lea, e nisi o taimi ua le lava le pale ma le onosai. Ia, ae o le fafagu lava ia ma le faamanatu, ia faamanatu atu pea ma le faaaloalo tele, tapenaina lou finagalo mo tatou loto, ina ia maua pea le onosai ma le faapalepale i nai fanau, talanoa, manatua o le mea taua lava e sili o le talanoa, o le fesootai. Aua nisi o taimi, tulou, pe na o le alaga lava ma ua leotele, ua ote, ae le faamatala i le taimi pe atu foi ita, e ki soo le hita po o a ni mea e fai, ia, ae lelei le talanoa, faamatala i ai le ala e manao ai e tape le hita i lea taimi a ua vevela, faamafanafana, fai ia ofu mafanafana o mea uma faapea. I le taimi lenei o le tuuaga a le aoga, ona lea ua vevesi lava, ia faafetai aiga e le o i ai ni tamaiti foi lea e leai se afaina, e le o le faafetai le uiga o le tala, e le afaina aiga e leai ni fanau o le fale. Ae o le fafagu ma le faamanatu ma le faaaloalo mo aiga o lo o i ai fanau i lenei taimi, e i ai le suiga. E E i ai le suiga e tatau foi ona fai le roster lelei po o le fuafuaga tau totonu o le tou fale, po o ai e faatinoina o lea vaega, o le fuluina o ipu, o le faiga o le kuka, fesoasoani ia tina. Aua a tasi foi ia mea e tupu ai foi le vevesi i totonu o le fale. Ia, pe le fiafia foi Sione ona ua nofonofo umi ia Toma ae le fesoasoani i le faiga o le kuka. O tatou lava matua, tatou te mataala i nei mea uma, ina ia maua le toafilemu ma le nofo lelei, aua ne i tauaimisa tamaiti i le taimi o le tuuaga, ne i faapeapea mai se isi, ia, e leai. Ae ou te tau atu, o taimi faapenei, o le toatele foi o tamaiti i totonu o le fale faatasi ma matua, maua ai le faalogogata i isi tamaiti, maua ai foi le fiu gofie i matua, ia e vave lava ona ita, ia pe te i foi ua mao atu sina aupō, po o sina tulaga foi faapena. Ia, o lea ua e silafia tulaga e pei ona i ai lenei atunuu. E le faapea la o se faamata'u po o se a, a o lea tou te silafia tulaga e oo i ai o tatou aiga, pe afai lava e le i ai le talanoa. Talanoa, faasoa atu i le fanau. Talanoa i ai, mata'u i ai le mea na i lou loto. Mea moni lava o le taimi taua. Atonu ua i ai nisi ua le faigaluega, a ua nofo mai mo le taimi lenei. Ae ou te fautuaina foi, o e o lo o tuuina atu outou alo ma fanau, taimi nei, toatele lava o tamaiti, uo ma latou uo e tafafao. O lea ou te avatu ai faamanatu i lau fanau, a o ma tamaiti ma latou uo e tafafao i lenei taimi o le tuuaga, fautua i ai, ia aloese mai ni faafitauli po o ni tulaga e afaina ai lo latou soifua ma le ola. Tulou lava, o le mea moni lava, e i ai isi tamaiti pe o atu pe faatupu misa, pe faatupu te i a ua afaina ai le isi tamaitiiti. Ia e aoao foi i lau fanau ma fanau o fanau. A i ai nisi e taumafai e faatupu se faalavelave po o se tiga, ia ou te le iloa. Lea foi ou te faalogo atu i le faamasinoga foi o se tasi o tinā lea na taua na faaoo se, ou te le iloa pe aisea. A o mea faapena, e tatau ona aoaoina ai outou alo ma tatou fanau. Afai e i ai se taumafai e faatupu mai se misa ia te oe, alo ese, alu ese, po o a ni upu matagā, po o a ni upu faatigā. Ou te tau atu ma le faamaoni, e i ai lau fanau a o fanau o tama, e pēnā foi teine, o tama ua tai 20 ma ona tupu tausaga, aoga Universite matutua. O lau tala i taimi nei, ao, o lau lava lea fautuaga, o ese mai a tou o pe o tulou i le tifaga ae tou atu pe i ai nisi tamaiti po o ai e fai mai ni upu po o ni tala ia te outou le talafeagai, walk away, o ese, o le a le mamafa o ni upu e fai mai, tulou lava, pe laulauavale mai tulaga, pe fai mai ni upu faamaualuga, pa upu e faamā ai outou, aua le amana'iaina. O la'u lava lea tala, o ese mai auā le mea lea, o tatou o faiaoga muamua, matua ma lo'u faaaloalo tele lava. O le taimi lenei, o oe e te apoapoai, e te aoao i lau fanau, fanau o fanau, o ese mai afai e upu mai, upu leaga mai nisi bus stop, faatali o le pasi, o le omai i fafo fai tifaga, po o fea lava, e o i ai o le malae taalo, po o fea lava, o ese mai. Tasi le mea lea ua ou manatua nei i le taimi nei, lelei tele ua ou manatua, e tufa atu ai. O le a atu atu susuga ia Tiatia, ma lou faaaloalo tele mo faasalalauga faapisinisi, foi mai ona avatu lea o se tasi vaega o faufautuaga mo le taimi o tuuaga aoga. Faafetai tele lava. Faaopoopoga lava tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. O le taimi o tuuaga o aoga, e i ai foi suiga i totonu o tatou aiga. O lea e tatau ona mataala ai i tatou matua, aemaise foi outou fanau pe a outou faafofoga mai, ia maua e outou le usiusitai i nai matua, faapena ona fesoasoani ma galulue faatasi, ia maua se tuuaga fiafia, fiafia outou loto o i ai outou i lenei taimi, malōlō mai faleaoga, ia lea ua mafuta ma outou matua ma o tatou aiga. Le tatau ona galulue faatasi, communicate, fesoasoani le tasi i le tasi, maua se aiga fiafia. O le mea ua ou fia faamanatu atu, o le taimi foi lenei, o lea tou te silafia, ma o le mea moni lea na tupu la ua avatu se faataitaiga. Matou pitonuu e i ai le paka, manaia lava. E i ai uma o mea taalo o le paka e savali ai tagata. E i ai foi la ma mea o hoops ia e taaalo ai ia tamaiti basketball ma tulaga faapena. Ia, o nisi o tama talavou, na o i taaalo, o alo foi e o i aoga maualuluga, faapena o kolisi ma tulaga faapena, o tamaiti o la e aooga lava. Taimi o tuuaga i se tasi term ua mavae atu, tulou lava, na o ai e taaalo i vaega ia o le paka ma tulaga faapena. O le tulaga na i ai, na o atu foi nisi alo ma fanau, nisi foi tama, o nisi taimi, ua o atu fai, ua o atu foi lea ua taumafai e mai o ese mai ma le paka, e, ae se i o atu latou e taaalo. Fai atu i ai latou ia, e le i leva ona o atu se i uma lava, a lea ua demand foi lea, pei ua fai atu, ua lava lena, ua faalua atu tulaga lava faa-fanau, tamaiti, ua fai atu i ai e o ese mai, ua lava lea. Ma e faapena sa amataina ai pe la amata na tulaga mataga na tau oo i ai, ae peitai ane, o le laki, o lo i ai le security guard na i ai sa fealuai le paka na tamoe i ai le isi tamaitiiti aumai, na maua ai le toafilemu. Tasi ia o vaega tatou te mataala i ai. Vaai po o i ai se isi matua ua o ma le fanau i totonu o nei vaega. E ui lava o paka a le community o lo o i ai, a o lo o i ai foi pei ona ou avatu, e tusa lava le mea lea pei ona ou avatu, ma nisi foi pe o atu fea lava. O nei vaitau ua so o se mea lava, po o le aualatele i luma o faleoloa lea tou te silasila i ai ua fasia ai tagata. So o se mea, po o fea lava, po o le mea e faatali ai le pasi, po o fea lava, e lamatia le soifua ma le ola. Ae aoao outou alo ma tatou fanau, o ese vave mai, aua ne i tali atu, o le faafetai lea, o nai tama ia, na vave o ese mai lava, na latou lagona le feita, o le faamatalaga feita ma le le fiafia, ae peitai ane, ua lelei ua vave faaumaina, ina ua oo atu le security guard ma faapena ona foia ai lea faafitauli. Ae o le lagona o lou tau avatu ia te au, polokalame, a le mafai ona alu po o tamā po o ai i le vaega lea pe a o le fanau ma nisi e taaalo faapea, a ia aoao foi le fanau ia maua le onosai ma le faapalepale, le poto e o ese mai ai ina ia aua ne i aafia lo latou olaga i mea, aua o mea foi ia lea tou te silafia o nei ona po, tulou, o tauaveina foi e fanau o nisi o tulaga pei ona tou silafia o mea e faaoo ai manua i isi tamaiti. Faamolemole lava ia tatou faamanatu nei vaega taua i le fanau ina ia latou manatua ai o nei mea uma lava. Tasi foi vaega e faamanatu o taavale, pei lava ona avatu nei taimi a malolo, ia, tulou lava, e faamanatu lava le polokalame o Tepa le Aiga. Vaai le ki o le taavale pe a momoe i le po, aua o lea tou te silafia foi ma ou iloa, taimi ua tuanai sa i ai faalavelave na tutupu, ona la e momoe matua, ia ae sola tamaiti, le alii lea ma lana uo o le taavale lea na lavevea ai. O nei mea uma, ou te faamanatu atu ma lou faaaloalo tele lava i o tatou aiga, a o tuua aoga ia mataala. Vaai foi afai e te alu ese ma le fale, pe fia tausaga o le tagata o lo o vaaia tamaiti. Po o saogalemu le fanau i le mea o lo o nofo ai i totonu o le fale po o fafo foi. Tulou lava. So o se mea lava o i tatou lava o faiaoga muamua. Silasila foi e le o toe lea ua outou silafia le tele o nei taimi i tulaga i masini o lo o faaaogaina e tamaiti. Ia, tatou mataala i ai. O le tele ia o nisi o mea e le tatau ona matamata i ai le fanau ma ua latou iloa, ae o tulaga faaneionapo. A ia tatou aoao, vaai foi po o le a le tulaga i ai lou aiga, pe te aveese mai le telefoni a lou atalii po o lou afafine. Leai, na o lau faamanatu lava, o lo o ia te outou le silafia ma le iloa, e pule lava oe i lou aiga, ma le vaaiga o lau fanau ma le manuia, pei lava o upu masani o le manuia o tatou aiga o lo outou lima ma outou aao. O lo o ia te oe le tofamamao ma le faautautaga le loto e te aoaoina ai le fanau, aveese le telefoni pe aveese masini po o a lava, ina ia saogalemu i lenei taimi aua o taimi faapenei, ia, e faapena ona fetufaai ai tamaiti. O le mea moni lava lea, ua faigata ona mafai ona feiloai tamaiti e aunoa ma le iloa e matua. Ae a tatou talanoa i ai, e leai foi se afaina. Ae fai e te talitonuina lava si ou atalii ma si ou afafine lelei, ua e aoao, ua e talitonu i ai i ana faaiuga ma ana fuafuaga, ae o le fautuaga, e tatau pea ona tatou talanoa. Talanoa ma le alofa, o le mea moni lava lea. E te iloa lava e oe le faaupuga e momoli atu ai le feau o le alofa. O lau faamanatu, e te tuuina atu le auala e te silafia e talia ai e lou atalii ma lou afafine, po o fanau a fanau, le feau lea e te taumafai e momoli ma fafagu atu. Aua o le mea moni lava, o le auala e te avatu ai, it's the way you deliver the message, a. O le auala e te avatu ai le feau po o le aoaoga i le fanau, e talia e le fanau pe afai e lo o faamalieina ma lagona mai e le fanau lou leo i le mea o lo o e taumafai ai oe le tamā ma le tinā. O lo o ia te oe le, tulou le poto ma le atamai mai le Atua e faagaganaina ai i tatou, auala e avatu ai le feau o le alofa e aoaoina ai le fanau. Manaia foi lenei taimi o le tuuaga. Atonu faafetai, e fai a tatou faigalotu i tele o aso uma lava, ae pei o le taimi a tatou o tu, au le tamā ua manava mai ua vaivai tamaiti i le faleaoga. A o lenei taimi, ua tele foi le avanoa. Tele ia o le avanoa e mafai ai ona fai se lotu matua. Taimi taua foi le itu faaleagaga tamā ma tinā, faafetai tele lava tatou Ekalesia. Tasi lenei vaega e tulai mai mo tatou aiga, o le aoaoina o le upu a le Atua i totonu o tatou Ekalesia i faigalotu ma mea uma o lo o faia ai. Ae o totonu lava foi o tatou fale i faigalotu, o lo o maua ai le avanoa, aemaise lenei vaitaimi o le tele ia, aemaise foi lava le vaega lea ua e le tele ni taimi e maua mai ai le aoga i le Iunivesite po ua oo i le Kolisi. A o lea ua maua e mafai ona fai le faigalotu ma mafuta ai ma talanoa ai pea i le upu a le Atua. O se avanoa e faitau ai le Tusi Paia i le tatou gagana Samoa. O le taimi taua e tuuina ai le avanoa i le fanau e tatalo ai ina ia mafai ona latou iloa le alofa o le Atua. Tuu avanoa i ai, tuu avanoa i ai po o le a upu e mafai ona faia e tamaiti ae tatalo mai le loto. A o le itu lea ou te manatu lava foi au, e tele le taua o nei taimi ua aumai e le Atua e mafai ai ona e talanoa i fanau i nei mea pei ona ou avatu. O lea ua ou manatu i lenei taimi, e i ai foi isi taua ma isi mea lelei e tatau ona tatou mataituina ina ia faapena ona tonu o fale i lenei taimi, fai le roster, o ai e faia le tagamea, tulou, o ai na te fufuluina ipu, o ai e faapena ona vacuum le fale, tulaga uma faapena. O lenei taimi, tatou te vaavaai i ai matua a o tuua le aoga, faatonutonu folau ai o tatou fanau. Vaavaai foi ma le faaaloalo tele lava. Nisi pe faanoi mai tamaiti e o i fale o isi aiga e tafafao ai. E saogalemu le aiga o lo o e silafia, tatou te le faamasino. Ae ia te oe matua e tatau ona e silafia e le fou lau faafofoga i lenei, ae ona o le taimi o le tuuaga, ou toe faamanatu ia te oe. E te iloa le aiga lea e alu i ai lou atalii po o lou afafine. Afai e faanoi mai pe te u faapea pe mafai ona moe ai, aua o le upu lava lea a tamaiti, Can we sleep over? E fai ona matou, o e silafia o ai tagata i lenei aiga. Mo le saogalemu, aua ne i faapea na o le tama teine, leai. E i ai foi matagā ma faafitauli mea tutupu i alo tama. Tulou lava. Tatou mataituina o ai le aiga pe afai e i ai nisi e faanoi mai, ou te alu ou te moe i le fale o lau uo. Vaavaai, o ai le tagata lea e alu i ai? Ae o saogalemu le fale o lenei aiga o lo o atu i ai si ou atalii ma si ou afafine e moe ai. Vaavaai i tulaga uma ia. O lea se, faamolemole lava lau tofa Tiatia, pe mafai ona tala tatou telefoni, atonu o faafofoga mai nisi pe nisi taua e te faamanatu mai lenei lava taimi, outou matua le paia ma le mamalu o Samoa, tele o nisi o taua na tou silafia e faamanatu mo tatou aiga i lenei taimi o tuua aoga. O a nisi mea tatau ona faamanatu mo matua ma fanau e tatau ona faatinoina i lenei taimi o le tuuaga o aoga, a o a foi nisi mea e tatau ona mataituina ne i auala mai ai ni faafitauli, ae mafai ona puipuia ma malutia le faautauta e lelei, e tatau ona filemu ma manuia aiga i le taimi o le tuuaga. Ae i ai nisi taimi e tutupu mai ai ni faafitauli, valaau mai, valaau mai lea ua tala le ta telefoni, 377 1593, telefoni e te valaau mai ai a o tuua le aoga. O a nisi faamanatu e tatau ona e aumaia e mataala i ai matua? O a foi ni faamanatu mo le fanau, aua o i tatou matou matua o matua ese le manaia taimi faapenei. E autalaina le tatou telefoni 377 1593, o le a se mea e te finagalo faamanatu e tatau ona vaavaai totoa i ai. O lena ua ou avatu nisi o vaega o le vaai po o ai le aiga lea e alu i ai si ou atalii po o si ou afafine. Tulou lava. Vaavaai lelei pe saogalemu, a o fea mea e alu atu lou afafine, pe na o le nofo i le fale, po o i ai se isi mea o fuafuaina e toe o i ai ma nei fanau o lo o tuuina atu i ai. E i ai le faatuatuaga ia te oe, saogalemu si au tama i le aiga o lo o tuuina atu i ai. Manatua, o oe lava tamā ma tinā. O oe o le leoleo o le fanau, e tatau ona e silafia nei mea uma lava, nei foi taimi pei ona avatu se taimi tāua e aoao ai tamaiti, tulaga uma lava, tele o le itu i totonu o le va ma le nonofo ai ma matua, le tama ma le teine, faapena i totonu le aoaoga faakerisiano e maua ai taimi e faitau ai le Tusi Paia, fai ai le faigalotu, aoao ai le tatalo a le Alii. O lenei lava taimi o ni taimi lelei, tele le avanoa aua o lea ua le o i le faleaoga, ae o oe la, o le faiaoga muamua. E le toe tau faamatalaina nei vaega e masani ai i tatou, pei lava o upu masani, o oe ma au o faiaoga muamua i outou alo ma tatou fanau. Manaia foi, faafetai matua matua po o grandparents, ese le faamanuiaina o tatou, tele o fanau a tatou fanau, tailo i ai a o taita ia, mo au lava ia, ese lou fiafia o quality time, taimi ou te faatauaina, pe a oo mai fanau a o fanau, pe te i a ua tu mai se isi o le fanau fanau o se tama po o se teine, ae talanoa, ta te lagona le faamanuiaina o taita i lea aso. E oo foi la i le fanau, o oe foi o le faamanuiaga i tamaiti, o le mea moni lava lea. E oo i le taimi e te lua faamavae, ua fiafia lona loto. E masani i nisi taimi o mea tatou te le manatu i ai, e tatou te le faatauaina, ae faaaoga lenei taimi talanoa ai matua o matua i fanau, i lou soifua ma lo tatou ola, le a lava le olaga na e soifua mai ma ou ola mai. O mea ia ta te nofo ma tau i le fanau, faamanatu i ai nei taimi na ta ola ane ai le mamao le mea na savali ai mai i le ae te alu ai i le aoga, ae amuia latou nei taimi na a le oso i le taavale. E fiafia tamaiti, mo au ia, o le mea moni lava. Fiafia tamaiti i le faalogo mai i le tala aua ua faamaonia ai le alofa o le Atua ma le tele o le suiga i o latou olaga. O mea ia i nisi o taimi e le manatu, ae faapena ona build ai le relationship o le mafutaga mafanafana i le va o matua o matua ma fanau. Taimi e te faamatala i ai nisi o tāua i lou olaga o e tuputupu ae. Latou te aveina foi ia mea, o ni meaalofa lelei, they'll treasure it. O le mea moni lava lea, e fiafia ia o tamaiti, ou te tau atu lava faalogologo i au tala i lou olaga. Latou te fiafia aua latou te iloa ai le eseesega o le olaga na ou ola mai ai au i Samoa ma o latou olaga, a o ni maa tāua mo i matou. Faamatala atu ai, e ese le mamao, mea e savali atu ai faatoia a le manu, mamao le pito i tai, le va ma Leone, mamao toeitiiti a oo i Apia i le ai o Niue ma Leone, ia ae savali atu i ina i le mamao mai faatoia a le manu, ae i le aega, alu atu i luga i Vaivase tai, alu atu ai Vaivase uta, oo atu i le tuugamau i Magiagi, Toe savali i le isi itu, faatoa oo i le faleaoga, o lo o faamatala le mamao o le mea na savali ai, ae na alu lava i le aoga, a o i latou, na o le oso i le taavale, alu e le atoa se 50 minute, ae oo i le mea ua oo i ai. O le uiga o lau tala, taimi taua, e te le tauavea ni po o a ni mea e tele i le fanau, na o au tala fiafia, ae o lo o saogalemu mai, le te lua faafesagai i le mafanafana o lou fale. Le mea lea o lea tau momoli atu i lenei taimi, be creative. Tatou iloa auala e faaaogaina ai lenei taimi o le tuuaga a le fanau, o ni taimi lelei, taimi fiafia, e oo i le tou o i le paka ma tamaiti, a mafai foi grandparents tatou o, tatou savavali ma tamaiti i le paka, e moni e malulu, ae mafai ona fai ofu e talafeagai mo le o i le paka, togi ai le polo, fiafia ai ma fanau a fanau. Ese le manaia o auala lelei. Lea lava e talaina le tatou telefoni. O a nisi mea e te silafia e mafai ona faia i lenei taimi o tuua le aoga mo outou alo ma tatou fanau, a lea ua ou avatu, mafai ona tou o, outou tou te savavali ma taaalo faatasi i le paka, faapena ona i ai, matagofie e aoao ai le kuka. Tele ia o tatou e popoto e kuka, nisi foi o taimi o teine, aoao le bake, e le na o teine foi. O lea e te silasila i le tele o polokalame, o polokalame e sau i luga o le televise i nei aso, o tagata foi o le kuka, nisi o ua avea ma pule i faleaiga, fai o latou lava faleaiga, ona o le aoaoina o le kuka. O le taimi o le tuuaga lenei, tasi lenei mea, aoao le tama ma le teine pei lava ona avatu, o le a se mea na te le i iloa, sui mai le olaga mai lea tausaga, lea ua matua ua feoloolo ifo lona olaga, ua tatau ona iloa, tulou lava, tatau ona iloa fisi le pateta, tatau ona iloa fofoe le fai, tatau ona iloa faatietie le saka, mea faapena, tatau ona amata ona iloa ona fai le supo. Tulaga uma faapena, o taimi faapenei e le o i ai se aoga, ae avea o se taimi e aoao ai, ae taua o taimi taua, quality time. O oe o le faiaoga muamua, o oe o le faiaoga e kukaina le meaai ma si au tama. O oe o le faiaoga muamua e aoaoina le teine i le tuuina o le tagamea i le masini tamea, faapena foi ma si au tama. O oe o le faiaoga muamua o le teuina o le moega o le fale, o nā mea uma lava. Aoao le fanau ina ia latou iloa mea uma lava pei ona ou avatu. Faatauaina lenei taimi o le faigamalologa o le tuuaga o aoga a tamaiti e ae ifo aoga a ua i ai se taua. Manatua taimi foi nei o lo o toatele lava Ekalesia o lo o i ai a latou polokalame lotu, o lo o fai polokalame a le autalavou, faapena foi ona i ai aoga a le aoga Aso Sa, mafai ona ave i ai tamaiti e tapenapena ai pea i latou. Nisi o Ekalesia ua maea a latou suega e fai i le ogatotonu o le tausaga. O nisi foi Ekalesia po o masina o muamua po o fea lava, ae tatau ona lagolago matua, tasi lea mea ma lou faaaloalo tele lava. Vaai a o valaau mai ma lou faaaloalo, le aufaigaluega a le Atua po o faiaoga mo le avatu o le fanau mo aoga ia, faamolemole, tatou galulue faatasi. Momoli tamaiti i le mea o lo o manaomia mai ai, po o le maota o le galuega, po o le hall a le Ekalesia, po o fea lava, mo a latou aoaoga a le aoga Aso Sa o le autalavou i lenei vaitaimi a o tuua aoga. O mea ia o lo o taumafai foi le aufaigaluega a le Atua ia e galulue faatasi ma aiga ma fanau i le taimi o tuuaga. Aua o nisi o taimi e le maua avanoa o tamaiti mo polokalame a le Ekalesia, ae avea foi nei taimi taua o taimi e mafai ai ona avatu fanau i polokalame a le Ekalesia pei ona faataatitia i lenei vaitaimi o le tuuaga. Faamolemole, tuu ane lou taimi, ave le fanau po o le a le taimi o lo o manaomia mai ai, faiaoga o le aoga Aso Sa, o le susuga i le faifeau ma le faletua po o ai lava taitai o Ekalesia, ina ia aoaoina le fanau i lenei foi taimi a o malolo mai i faleaoga. O le tele ia o mea e mafai ona faia i tatou, a ia mataala. Pei lava ona ou avatu, ia tatou mataala i lenei taimi, aua e i ai lava mea e tutupu mai ne i afaina le ola ma le o tatou aiga, e le gata i nai fanau, a o tatou foi matua. Manatua, A soifua manuia matua ma fiafia ma lelei ma saogalemu o tatou aiga, ia ua manuia foi ia le fanau ma tapenaga pei lava ona masani ai. A o lea e talaina le tatou telefoni e mafai ona e vili mai ai, faaali sou finagalo. O le a se isi mea e te manatu e tapena ai i lenei taimi o i ai tuuaga a tamaiti? O na ua avatu se folasaga i le tele o mea e tatau ona mataituina atonu e le gata mo tatou i Niu Sila nei, ia ae atonu foi e faapenaina lo outou paia ma le mamalu o fea lava le tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai. Fesoasoani foi mo lou aiga mo tatou aiga i ni mea e vaavaai totoa i ai i le taimi o tuuaga a le fanau. Faamolemole lava, e lava ona avatu, o le mea lava lea e taua i lou loto, o lou iloa po o fea o i ai le atalii, o fea o i ai le afafine, o saogalemu lo latou ola, o fea le aiga o lo o moe ai pe afai e te faatagaina, ae o saogalemu le ola o lou atalii po o lou afafine. Faaaoga nei taimi taua mo i tatou e leai se afaina i le feasiasiai, o se mea lelei, ae ia e mautinoa o saogalemu lau fanau, pei foi ona ou avatu o taavale, fai vaai po o ai ta nisi o taimi, tulou lava, manatu faatamaiti, o nisi o taimi e le manatu mamafa, fai o faatagaina o maua le laisene o si au tama, e aveina ai le taavale, ia vaai, fai ai a alu le taavale ia ave ma le faautauta, ia mataala, ai lelei aua le mitavale. Ia o mea uma ia o i tatou lava pei ona avatu, faiaoga muamua. Lea ua amataina, o le aso Lua lenei, o le aso, ioe, o le amataga o faigamalologa a le fanau. Faamoemoe na matagofie ananafi, le aso muamua o le faigatuuaga i le alofa o le Atua. Ae tatalo lava ina ia alofagia e le Atua o tatou aiga. Ia maua le fiafia i totonu o tatou aiga, pei ona ou avatu, o taimi taua i tatou faigalotu o tuua le aoga a tamaiti. Tele lenei taimi, ia e le gata i lena, ae so o se taimi lava, taimi e aoaoina ai le fanau, atonu o lea foi ua malolo aoga amata, ia o le taimi foi, punou nei lava le tina ia lea e faitau le pi, pi tautau a le tama ma le teine, ia o tatou lava, faapena e le gata i le pi tautau, o le faitauina o le tasi, tatou te silafia, o lou lava lea tiute ma lou tiute, o fesili a tamaiti, na tou te silafia i lo outou soifua ae ma lou ola atu, mea masani lava e tatou te fiafia ai ma faafetai o fatu na toto, tuaa i tausaga e tele. Ia o lo o tauaveina pea le aoaoina lava o le fanau i le Afioga Paia a le Atua i itu uma lava, e aoga pei ona oo atu i le faitauina o Lana Afioga Paia, fesili e pei ona masani ai, a o tuua le aoga. A o lea foi e i ai aoga amata lea ua tuua, ia, ae taumafai tatou, tatou, lea lava o faiaoga tatou te aoao i alo ma fanau i mea uma lava tatou te mafai na avatu ai le alofa o le Atua, ia maua ai e o tatou aiga ni aiga fiafia e faafetai ma viia ai le Atua. O lea lava e maua le avanoa mo oe, e i ai tatou minute e totoe pe te valaau mai, o le a sau tala, faasoa mai sou finagalo, se isi o matagofie o se mea lelei, e silafia e faaopoopo i nei mea ua ou manatua i lenei aso. Tufaina atu mo le vaiaso muamua o le tuuaga a le fanau, mataituina, ia maua e tamaiti afai o lena tou te faimalaga po o tapena le tou aiga o fea tou te o i se isi o pitonuu o Niu Sila nei tou te tafafao i ai, pe afai e faimalaga i le taavale, ia na o le faamanatu atu lava le toe tepa i le aiga, tapena le taavale ma mautinoa la e saogalemu le taavale, e lelei mea uma, pe afai e faimalaga atu se isi itu o Niu Sila. Aua tasi foi lea vaega, nisi o aiga o taimi faapenei, ia e o atu ai se aiga i lalo i Wellington pe faimalaga mai foi le isi aiga ma alo ma fanau o malolo e asiasi mai i aiga i le motu i Matu. E faapena lava, ma o lea e talosagaina ia saogalemu faigamalaga, e le faautauta e lelei e faimalaga ai, ma ia faapena ona saogalemu le fanau, ia maua e outou ma au, ma tatou fanau, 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 i se tuuaga fiafia, maua foi e i tatou le lagona ina ia maua se malosi faafouina le fanau, maua le loto fiafia, e maua ai e i latou le filemu o le Alii, ma mataala ai pea aua le toe foi atu i totonu o faleaoga le taimi o mulimuli ane. A o le taimi lenei, a o i ai fanau i faigamalologa, e galulue faatasi i tatou matua ma fanau ina ia saogalemu, saogalemu, the safety of our children. E saogalemu, ia fiafia tatou fanau. E maua e tamaiti le loto fiafia i le taimi lenei. Manatua pei lava ona ou avatu ia, faafetai. Ou te lagona foi i ai nai fanau pei ona tou silafia i aoga. Taimi nei la ua oo i a latou part time, pei ona avatu e i ai fanau a tatou e faigaluega i le taimi lenei, ia, manaia, aua o lea e malolo mai i aoaoga, ia matua faafetai, e mataala foi mo le vaaiga o nai fanau ia. Maua foi e latou a foi atu mai galuega, maua foi e latou se malologa lelei, faafiafia foi ia i latou, aua e maua foi le fiafia, ia maua le malolo, moe filemu, toe ala foi toe alu faigaluega. A la pei ona tatou talanoa i ai i le isi a tatou polokalame, e i ai foi le aoga mo i latou, a, latou te iloa ai foi le faigata o le usu o oe lena ma au i taeao. O le mea lea, tatou te fiafia ai foi, fai o faigaluega i lenei taimi, ia la ua na iloa le faigata o le usu i le taeao po. Ia, o le mea lea, tonu o tatou aiga i le taimi nei a o malolo aoga, e toatele lava tamaiti o lea e faigaluega. A ia mataala i ai tatou ma vaavaai lelei fanau, le momoliina atu ma le toe pikiina mai pe savavali mai foi pe omai le pasi. Ai tatou mataala pei ona avatu, lea na ou faalogo i se tala i le tulaga lea na i ai le tinā lea ma se tasi o fanau i le pasi, ia, tatou mataala, tasi ia mea e fafagu atu pea i o tatou aiga. E maua e tamaiti le atamai, aoao i ai le mea e tatau ona fai, alu ese, vave alu ese mai, mai se faafitauli ne i afaina lona soifua ma lona ola. Ia o tatou polokalame lena o lenei taeao, e lava ona avatu o le toe faatepa lava i o tatou aiga. Vaiaso muamua o le tuuaga, o le aso lona lua lenei o le tuuaga a le fanau i lenei foi term. Ia maua se taimi lelei, manatua, ia, ia maua se taimi lelei e oe ma si ou atalii ma si ou afafine. Le a lava le matua o le fanau, po o fanau ia te outou e le gata i Niu Sila nei o Samoa po o atunuu e mamao, e tāua uma lava tausaga o le fanau e soifua i totonu o tatou aiga. E le faapito se tausiga i fanau ua taifia tausaga, fanau lava o fanau. Ia tausi ma le alofa, tausi ma le mataala, tausi ma le mautinoa, o le fanau o le tofi, o le palealii mai le Atua mo oe ma au ia tausia ma le fiafia. Ia, tatou faafetai i le Atua i lenei foi aso, e se faaopoopoga mo le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. E lava o upu na amataina ai le tatou polokalame lenei aso mai le Afioga Paia a le Atua. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa lona viiga i lou gutu. O le lagona lea, tatou te faafetai i le Atua i aso uma lava, ona o lona agalelei i lou aiga ma lou foi aiga. E i ai le filemu o le Atua i totonu i outou pa. Taitai atu lo outou soifua ma le tatou ola i na foi vaiaso sa toe i ai se faaopoopoga o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Faafetai tele lava i lau tofa Tiatia, o le tautuaina foi o le tatou atunuu, amata ai lau tiute, faafetai tele lava i faamanuia le Atua, ia aemaise le aufaigaluega uma i totonu o le Radio Samoa o lenei vaiaso sa ma ona faiva ma tiute tauave, ia i ai le filemu ma le poto ma le atamai mai le Alii, ae mai lou fale i lou fale, ia faamanuia le Atua ma ia manatua, o le Atua o le Tama ia o aiga uma lava. Soifua ia ma ia manuia.